Muaj cov, peb zaj movie no tag ces lawv txiv txooj ua tsov nqaij no rau peb noj na. Phab ej tsov nqaij na. Lawv sau kiag los mas. Tag kis peb cov twm mos mos dhia ib sab sab sab, Qaub, koj tus ua nqaij rau peb noj puas yog? Cov no yog nqaij qaib sub. Yuav muab ua cas ne? Tab sis ua tau cov hluas noj xwb, cov laus mas lawv tsis nyiam. Tab ntawm no coj raws li uas Nyab Laj cov ces yuav noj raws lawv os. Npaj siab saib, sawv daws npaj siab saib saib peb yuav noj thiab saib yuav qab npaum li cas na. Koj tsis saib peb saib peb. Nws ntau npaum no na, tib phiab li no. Peb yuav mus saib saib lawv ci qaib qab npaum li cas na. Koj de kuv mob dhau me. Nyob zoo, nyob zoo ob tug yawg hlob. Nej yog ob tug ci qaib puas yog? Me nyuam hluas nkauj, kuv tsis tau hais koj. Yuav ci ntxim hov ntev tsawg sij lub hnub tej siav? Koj lub npe hu cas koj yawg? Tsis yog, lub npe tiag tiag. Tsis yog thiab. Yog muaj tej tug hluas nkauj nrog koj tham no koj puas kam? Tab tom dag kiag xwb na cov yawg na, yawg mas tham hluas nkauj tuab ntws xwb na. Koj ne? Muaj poj niam txhob hais kom nguy hiểm yog. Ci tau ntxim puas qab? Cov no. Tsis yog, noog thaum no ho thaum ntawd mas kuv noj kuv paub lawm. Daj rhuv na, yuav ci kom daj rhuv. Hauv mas dawb paug tsawv, ho nti ntxha tsawv liab tsawv thiab, mas noj thiaj qab na. Ib chim mas pom. Hnub no txiv txooj mus yuav cov taum thiab cov hnub tub tau los ua seb peb yuav noj qab cas. Zaum no koj ua cov taum no koj yuav ua cas ua thiaj qab na? Cov taum no, cov taum no mas muab txhoov no tag ces muab ncu, cov txiv lws suav no thiab xyaw me ntsis nplos no thiab ces muab ncu. Ko qab heev na yom. Qab thiab, noj tau thiab na. Es hnub no mus nrog yawg ua ib ob peb hnub nam no ne, hmo no los noj pluas hmo no ua cas no? Tej hmo no ces peb noj pluas hmo no ces qeb rau zaj nam ntawd, yog lawv tias noj mov ua kev zoo siab rau zaj nam na yom. Ces peb noj tag ces tej zaum yog mus tau tsev ces mus, mus tsis tau ces tej zaum kaj ntug ces yuav sawv ntxov mus tsev na. Nej cov ua pab yawg daim nam no muaj tsawg leej thiab? Nej yuav los noj pluas hmo no yuav ntsib los tsis ntsib? Peb cov ua zaj nam no tej zaum yuav muaj nto li 10 leej, 10 ntau leej ko. Tej zaum pluas hmo no peb yuav sawv daws yuav ntsib ntsej muag tag nrho huv tib si na. Zoo siab na. Nej npaj siab na, ib ntsis seb tsaus ntuj yuav ntsib lawv cov phooj ywg txhua leej txhua tug pom ntsej pom muag nrog noj pluas hmo tsaus ntuj no na. Ces tam sim no yog cov ib yam puas tas kuv thaij nej pom yom, cov no ces yog muaj cov nqaij qaib ci thiab nqaij qaib ncu ib yam puas tas kuv hais rau nej ntej ntawd, thiab taum paj, taum paj xyaw txiv lws suav ib yam puas tas nej twb pom lawm na. Ces rooj mov no ces yog peb ua movie los ces txiv Txooj yog tus npaj rau peb hmo no. Peb peb cov phab ej thiab nam ej sawv daws noj ces tag kis ces tej zaum peb yuav sib ncaim nyiam vaj mus vaj mus tsev lawm na. Ntxim qab heev na cov phooj ywg. Yog lwm zaug peb ho rov npaj ua movie dua no los peb mam li rov qab noj ho thiab. Yog peb ho muaj tej pluas mov noj dab tsi no los peb mam ho thaij peb saib. Ib pliag kuv mam li thaij rau nej saib saib os neeg coob los tsawg na. Puag ta ntawd kuv tsis tau thaij cov zaub no na, muaj cov zaub thiab muaj cov tib neeg tsau mov no tsis tau thaij. Thaum twg koj mus tsev os? Li ntawd. Ua li na. Koj nco ntsoov ib co lus tso tseg os. Cov twg qab dua? Cov twg qab dua? Kuv mas kuv txiv tais no thiab tais no thiab qhov no xwb os. Tab sis yeej qab yam yom, tab sis koj xim cov ntawd yom. Peb yuav noj pluas mov no ces tej zaum ib chim kuv tsis mus tsev ces kaj ntug kuv, ib chim kuv mus ces kuv mus na, nej mam nyob na Hwj na. Koj hais kom kuv xa, koj hais kom txiv Txooj xa. Leej twg xa koj? Kuv xa. Kuv xa koj, koj yuav rov tsheb rau kuv lauj. Koj, wb tsis tau rov tsheb wb mus tsis tau lauj. Ces tam sim zoo ib yam tam sim nej pom tam sim no ces yog peb cov ua movie na. Tag nrho cov no kuv li yog tab sis tshuav li ib ob tug twb tsis yog xwb. Ces nyob puag ta hais los ntsib rau cov phooj ywg saib peb noj mov tag ces tag kis sawv ntxov ces peb yuav sib ncaim mus tsev lawm na. Yog hais tias peb tseem muaj movie yuav ua ntxiv no ces peb mam rov sib ntsib ntxiv dua na. Peb noj mov tag kis ces peb yuav mus vaj mus tsev lawm ces peb mam li sib ntsib dua rau hauv lawm xwb. Ces kuv coj nej los saib tag li no xwb, ua tsaug ntau ntau na.